Ado urang ka manuruik wak rencana lah. Maagiah lokasi wak, maagiah lokasi wak. Nak turuik-turuik wak lah. Itu. Tu mental sosmed tu nyo kecek tu urang. Iya. Sosok bagak nantang-nantang urang lah bagai kan. Iya. Nyo jadi nantang urang, nyo kok dapek dihindari. Nyo ago baleh wak tu, apo nyo, wak juara. Betul. Nyo ago baleh wak urang tu wak juara. Gadang. Bae mak eh. Gadang ketek nyo, bah, kalau urangnyo mahargoi awak, awak hargoi baliak. Tapi, kalau nak mantes-tes yo apo, awak buliah ajo. Ndak ado, buat tes. Kalau mano ado urang tu ndak ado, yo. Tapi, Ai, keluarkan. Minta maaf pulo, Mamak ai. Nyo ka dapek zaman kini ko. Sipak tu dah, cari dah sipak ain tini.